Hoi, hallo, TVK. Ich bin Tessa en ich num uch mit op mienge waeg nao 't TVK, wo ich op zeuk bin nao mien knappe jónges en nao mienge droomprins. Ich zit noe bie Marron Stoot en ich bin aan 't wachte tot ich mien leedje kin inzinge. En jao, van wachte wied ich hiel erg melig. Jao. Zo, dat ging good. En noe op nao 't volgende. Ich bin de Ranzaal en ich mót dalik optraeje, mer ich bin op zeuk nao mien knappe jónges en nao de droomprins. Jasmijn, höbs doe de droomprins mesjien gezeen? Ich höb 'm zeen loupe, mer ich weit neet of 'r single is. Zölle v'r mer gaon zeuke? Is good. Charissa en ich zeen noe op zeuk nao mienge droomprins op sjoel. Mer jao, v'r vinge 'm neet. Zit 'r hie mesjien? Jao, wach. Effe kieke. Hoi, meneer. Hey, dames. Bès doe toevallig prins gewaes? Of... Jao, in 2011 bin ich prins gewaes. Jao, dao höbbe v'r nog niks aan. V'r mótte inge prins höbbe. Jao, sorry. Wèts se wat? V'r kieke gewoon op de TVK-finale. Is good. Jao, dat waas 't. Ich bin in Ubachsberg op zeuk nao mienge droomprins en volges mich höb ich 'm gevónje. Prins Jens, wils doe mienge droomprins zeen? Tessa, hiel gaer, mer helaas, ich höb mieng droomprinses al gevónje. Jao, höb ich nog niks aan. Ich sjtaon hie op 't Domme Deel. En wie kin ich mienge droomprins vinge? Jao, diene droomprins kans se einfach mit de carnaval vinge. En dao höbbe v'r eine vastelaovend in de Limburg hie, jao, wunderbar sjönne carnaval. Euveral, ouch in Wels höbbe v'r de sjönne prins. Alzoe, zeuk mer in de carnaval, wèts se besjtimp inge vinge. Zoals geer mesjien kint hure, is mien stum kepot. En dat kump ómdat ich mit hiel väöl knappe jónges höb gemoeld. En gefees natuurlik. Mer mienge droomprins zit d'r nog ummer neet tösse. Mesjien ving ich 'm dalik tiedes de finale van de TVK. Top!